Dorsing Rongpi aphan hu pen karcho si chini. Lapen dothulang nangchetongdun ilitum along VDC chairman. Panalang hanta uhu karcho yang si chini. Lapen dothulang ilitum along nangchetongdun Langpher Havar Amei, Ameiphu. Lapen dothulang ilitum along ako nangchetongdun Bokolia Municipal Board karcho yang si chini lo. Lapen dothulang nangchetongdun thu ilitum along karcho yang si chini lo. Lapen dothulang. Lapen ako ilitum along Langpher VDC yang si chini lo. Ni WhatsApp group along amem pini lo, apromuk lo. Lapen alangli VDC chairman alangli Loren Killing sir hanta karcho yang si chini lo. Nelitum booth committee ahin pen lagi. Lapen nelitum a booth committee pen lo alangli non ipo. Ningkan phlikep ta soselo bon. Tame dak ilitum pu kevang ke 1995 aningkan si ning do ateng ke 1995 aningkan pensi ba. 29 years bak po pu ke. Tame la Longcha Bari along pen pu mathalo te ningkan phlikep bak ke do ke lo bon. Ilitum ko-an kesung. Open ta. Ili bong khonsi ta pulo. Ilitum kopine document nai. Sorkari gaonbura. Ili document nai pada ilitum ko-an kesung lapen barikha ahut ta dorkar, ningkreng ahut ta dorkar, asomuk emergency ahut ta dorkar. Seta laso ke an itum kedam. Hope chetong dam long, de hope chetong dam long, hope ke pini seta an kesung ilitum. Chukidam. Council itum apal tame anuttin aphanta rong asor aga, rong agaonbura aphanta itum extra power do halata. Sitame lata sorkari jitu Assam sorkar ba pini pen ta laso si system do. To lasi neli pen. Lapen ilitum along. Itum ladak rong 22, itum akesam along rong 22 do, ta rong. Lason thotsi kaprek kaprek bank account kakhuli dunji aphan, osomar admission ke-en dunji aphan sitame pini sorkari gaonbura along tokpon nangji, bank account tu khulipon nangji sitame ha Khatipura dam nangji. Labangso kesung abangke kedamtang apor tame itum chethanlo, sitame pini abang labangso akejok abang pini dak Barilong a PS along left right hini arong rong hini arat atum sitame labangso akejoi abang pini abangke laso kechun abangke chetheklonglo. Lasi lahelo ilitum neli ketheklong, longri asar atum arpu pu ke dak Langpher ahavar along penang ilitum theklonglo, jasemet ilitum Karbi ajutang along pini chorkli chorkli chok punon, adam asar along punon. Pini nangli hem jongsi barithe arnam pasunji pulo tangte aphrangsi ke ilitum longri asar along ilitum bongkrok hormai pen chuparju dam nangji. Lake ilitum Karbi ajutang along isi aron do dak ilitum Langpher angkang along lake. Pini nangli hem jongsi barithe chorkliji ba chupasunji pulo tangte longri asar along chupra damde nangpo, longri asar si horhak vanpo. Si ilitum malom ke lasonsi keklem pu parai ke. Si lahelo, ladet pen ilitum dak akesam do-an. Arong tin akesam bisar alam dak Rongpi arong, dak Barilong Tokbi arong le chojun doji pusitame longri asar ke akehai Maring Jai lo. Halatum sitame Maring Jai alongsi nangcheparju nangpo. Bisar alam hala Longchap Ingleng arong atum le arong mekar mane hem chojun doji pusitame longri asar alangli alongsi chupla nangpo. Pini ilitum Karbi Anglong Autonomous Council pen kabor-i, nangtum rong asar, asitin arong asar aphan sitame isi appointment letter nangpilo, nangtum isi a-court aso. Di, hala DC a-court along asonthotsi bisar kendar koson ma, asonthotsi ta sorkari gaonbura aphan sitame register pipo. Pini osomar amahang kethek, seta alangli register along alangli amahang kethek alo certificate kehok alo pilo. Ladet pen, mane bisar alam sangtet ikdet pu seta. Di, ithi kejang a-certificate sitame alangli hit pen pi-unlo. Non DC office along damting ai nangne. Asonthotsi rong asar atum aphan sitame hala appointment letter register along do. Nangtum aphan ta laso nangpi-etlo nesi. Dei. Si asonthotsi alangli jong ta laso abang dolo pini, mo pen neli pulo account. Mondol, dak non alanglitum. Haidetlo pulotangte council agari vantanji pu ne, laso lamchak nangchipi tekang do pini vantanlo lasi. Kalima kalang dei, lake nanglitum ahirjume pen lo. Ta pini thihup kaike ta nanglitum aphan neli kaita ningje ponbom. Ilitum Langpher ahavar ke kepaphinai lo pulotangte Pharkong abi. Aima Rongpi lo. Ado very chat da bitha. Pharkong abi ahavar. Isi Langpher anat langdamlo pute inglong pulotangte lapu la Pharkong abi Ruirelangso, Barilong, lapen ke Longchap, lahai ahavar henlo. Lasi lahai ahavar atum penang an sorkar pen ketorni lapuson NOC kepidun kadokave kesung penang aningkan dolo. Laso ateng pen alanglitum kedamtang chiklo throk aphrang isi kepachini alo nangpiklo. Laso ateng pen neli edo kachinghon-ai CEM sir Doctor Tuliram Ronghang alangliphan neli hukum chohanglo, sorkari gaonbura pimeji ma pu laso ateng pen alangli nangpingkhatlo pime, lapen ke Land and Revenue EM kehai Amarsing Tisso alangliphan tame neli laso ateng pen thanlo, thandet pen alangli tongsekot laso ahavar arat aphan Hemari Ingjai alangli men pen ilitum sorkari gaonbura labangso alo council pen piklo, pen pini abangke alanglitum arong neli methang chevangsi laso appointment alo abangke nangron-iklo. Lapen ke penap ante penapjik sitame hala Hatipura, Hatipura lo mate Ingnaraji puta pulo. Itum Ingnaraji lo, ilitum la Jumna alangroi pen chekoinot arong asor atum anta neli council pen alanglitum arong asar aphan mate sorkari gaonbura alo neli long van-iklo. Ladak tame neli penap penapjik tame ron nang-ikpo. Lasi mesenlo, je ladak arat atum penang akesung do, laso kesung abangke asapso kejoi ke dopo. Je sorkar along pini kechohang dunji pusitame ketokvok sorkari gaonbura pen nangji pusitame along kaprek dam jokpotpo. Lapen ke pini chojor cholan ahormu an pusitame sorkari gaonbura pen ketok tokvok do nangji, yat nangji pulo tangte, lake ladak arat atum abangke non lake joi ke dopo. Lasi neli pini lapuson amei along nangchetong long, neli kopailo lapen ladak ahavar penang an tovar kejun alang lahai kesung ta do, neli methang chinilo. Lasi lahai alam sitame prapjin pen isi pen isi kepachun ponji aphan neli bor-ipon. Isi la-anchot lo, neli pen thanji abangke. Nelitum ladak Pharkong Abi, Longchap, Barilong ahavar, Ruirelangso ahavar. Pini pen ningkan phli aphrang pen nelitum rong asar atum do-an la rong 22 arong asar chelangpet pen chelang atum mei kepha, mei kepado, halaso ahut nelitum chingvai chingsai pen neliphan kutu lone, apun nanglang lone, amatsi nangli le office si move iknon, amatsi neli office move pen ningkan phli angbong nangkepleng an abangke la non EM sir Madhuram Lekthe, dak Langpher MAC lo lapen Autonomous Council, Karbi Anglong Autonomous Council along EM lo. Alangli nangbor-i pidun pen, alangli nangkangjinso dun pen, alangli nangcherap nangcheto dun pen. Lasi pini arni an abangke parni salom pen neliphan ta alangli amatsi nangpulo, appointment abangke chok chok dapo, seta ingjai ta ho neli nangli hem, nanglitum arat, nanglitum arong asar thengno lapen nangtum hemtun si thengno si, nangli hem si neli appointment alo ke neli nangchepon neli pu. Alangli alam chak ateng pen, mate alam ateng pen, pini alangli chepapleng si neli ta lason thot pini kangsam ke anu kaprek kelong nam thai vela ma pusi neli ta chemathalo, lapen alangliphan ning chethe ponpiklo, lapen neliphan nangkamatha pu kali, rat aphan si kamatha apot, rat atum ta aning chethe rinti dolo, aning karong rinti dolo. Lasi neli nanglitum media atum athengno EM sir aphan ta nangchoro dunlo, lapen Lapen la kadokave rong asar atum ta neli along nangcherapdun aputhak la rong don, rong 22 arong asar aphan ta neli puthot chero chepajir.